Yawng a lu ngwi pyaw kabu gara ai nhtoi rai u ga, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, dai mungga bai garan kachyan lu na re ai majaw, ndai lang na anhte mungga ga baw hpe gaw, Karai Kasang anhte hpe tsawra ai ngu ai lachyum gaw hpa rai ta, ngu ai ga baw hpe e jawm sawn dinglik yu ga. Mahta tawn ai chyum mungga gaw, Roma laika daw kaba 8 kaji 28 kaw nna 29 rai nga ai. Karai Kasang anhte hpe tsawra ai ngu ai lachyum hpa baw rai kun? Ye. Anhte shinggyim masha ni a tsawra ai ngu ai hte Karai Kasang a tsawra ai ngu ai gaw maren sha lachyum bung nga ai kun ngu ai hpe mung, anhte sawn yu hpa rai nga ai. Shinggyim masha ni hku nna me e, anhte tsawra ai ngu jang gaw, masha langai hpe tsawra jang e, shi hpe hkum hkum tsup tsup rai nna, shi hpe hpa tsin-yam tsindam mung n hkrum hkra rai nna, mu mu mai mai jaw sha ra ai, atsawm rai shi hpe tawn da ra ai ngu ai lachyum, anhte dai hku chye na. Shi hpe tsawra jang, hpa jang jawng mung n mai jaw ai ngu ai lachyum chye na hku re. Ndai gaw anhte shinggyim masha ni a sawn la ai, tsawra ai ngu ai lachyum. Rai tim, ndai Karai Kasang a tsawra ai ngu ai lachyum gaw anhte dai ni hkam la tawn ai hte kachyi mi laklai shai nga ai hpe, Chyum laika hta mu mada lu ai. Ye, dai majaw ga san san hpa byin wa, Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra ai nga nna me, hpa majaw dai ni ngai mungkan ga gaw e tsin-yam hkrum nga n ta? Dai ni anhte mungdan shagu, hkum dingdek shagu, mungdan shara shagu a media ni hpe yu dat ai shaloi, shiga gaw myit pyaw myit dik na lam langai ma n mu lu ai hpe mu mada lu ai. Myit htum na zawn yu nga, ana ahkya law ai, majan byin ai, tsin-yam tsindam law ai lam chyu anhte mu ai shaloi, aw, Karai Kasang gaw anhte hpe grai tsawra ai nga nna me, hpa majaw ndai zawn tsin-yam tsindam chyu shabyin da ai kun, ngu nna anhte ga san san wa mai ai. Karai Kasang ngai hpe tsawra ai nga na, hpa majaw ngai ja gumhpraw daram ram yak hkak taw ai rai kun? Karai Kasang ngai hpe tsawra ai nga na, galoi mung myit tsang, myit pu ba, stress law nna me e, anhte hkrit ra ai hku sha anhte sak hkrung ra ai rai kun, ngu ai hpe anhte mu mada lu ai, sawn lu ai, ye. Hpa majaw anhte hpe COVID-19 shabyin ai. Ndai zawn re lam ni gaw, dai ni anhte shinggyim masha ni a ga san, Karai Kasang hpe san ai ga san pru wa ai lam hpe mu mada lu ai. Rang gaw, Karai Kasang a tsawra ai ngu ai lam hpe Chyum laika hta loi mi bai hkaja yu shaloi gaw, anhte tsawra ai ngu hta loi mi shai taw hpe mu mada lu ai. Nambat langai, Karai Kasang anhte shinggyim masha ni hpe grau nna Hkristan ni hpe tsawra ai ngu ai gaw da, Madu Yesu hte anhte hpe bung shangun mayu majaw re da. Goi, hki poi gaw ndai gaw rai sai ye. Anhte hpe shi tsawra dik ai ngu ai Madu Yesu hpe anhte hte wa shabung ai. Rang gaw Madu Yesu hpe Karai Kasang gara hku tsawra ai. Shi a kasha shingtai ngu nna anhte chye na tawn ai. Madu Yesu hpe tsawra ai ngu shaloi e, majoi mi sumsing lamu gaw e, sofa ntsa gaw, pyaw dik ai lamu kasa ni hte, lu na sha na tsin-yam hpa n tsang ra hkra nga nna, dai hku pyaw dung taw nga ai hku nna, tawn da lam n re lam hpe mu mada lu. Yang gaw, tsawra ai ngu shaloi gaw, hpa baw di a ta nga yang, dai kasha hpe tsin-yam tsindam hkam shangun ai hpe mu mada lu. Madu Yesu hpe mungkan ga gaw yu sa ai hte, yu sa shangun ai shaloi, tsin-yam kalang ta hkrum wa ai. Shangai ai shaloi e, si ari jahkrat hkrum ai. Shangai ai shaloi e, hkawhkam hkaw seng wang kaw shangai ai n re i? Yu, shangai wa shaloi e hpyen hprawng hprawng ra. Shangai ai shaloi e shi hpe n hkap tau ai, hkawhkam ni n yun bu ai. Ndai lam ni gaw Karai Kasang a kasha nan mungkan ga kaw sa hkrum mana sha lam hpe mu lu ai. Hpang jahtum gara gaw, wudang ntsa e noi jen sat hkrum ai lam hpe mu mada lu ai. Yup na baw jahkrat na shara n nga ai. Yu, rai gaw, dai ni anhte Karai Kasang anhte hpe tsawra ai ngu ai lachyum hpe anhte sung sung htu yu nna me e, sawn yu ra ai. Nambat lahkawng gaw hpa baw da nga yang, tsinyam tsindam anhte a nni nkri mahkra hpe e Karai Kasang hte rau tawt lai shangun mayu ai, ngu hpe Chyum laika hta mu lu ai. Roma laika daw kaba 8 kaji 28 hte 29. Dai rai nna, shakyet tawn da ai hte maren, shaga la ai hkrum ai ni ngu ai Karai Kasang hpe tsawra ai ni a matu, yawng mayawng mai kaja hkra, jawm byin wa sai, anhte chye ga ai. Nambat lahkawng, 29. Kaning rai nme law, shi a kasha gaw kahpu kanau lanlak hta e alat ningshawng tai u ga, shawng nna chye tawn da ai ni hpe shi a kasha a gawng shingyan hte bung na matu, shi shanhte hpe shawng nnan san tawn da mu ai. Shi a kasha a gawng shingyan hte bung na matu. Kai. Ndai gaw mahtai wa mu lu ai. Anhte Hkristan ngu ai ni a yaw shada ai lam hte mungkan ga ntsa naw nga ai ten a Karai Kasang a plan gaw dai rai nga, Yesu hte bung wa na matu re ai. Nye a akyang lailen ni, nye a sat lawat ni, nye a tsun shaga lam ni, nye a myit mang ai ni, mahkra gaw Yesu hte bung wa na matu re lam hpe chye lu ai. Dai hpe e English hku gaw sanctification ngu lam hpe mu mada lu ai. Justification ngu ai lai mat sai. Justification ngu gaw Madu Yesu hte n hkrum shi ai prat, Yesu hte hkrum ai shaloi e Yesu jaw ya ai hkye hkrang la ai tara, wudang ntsa e shi si hkam nna, htani htana asak hpe jaw ya ai hpe justification ngu ai. Madu Yesu a marang e anhte gaw sumsing mungdan de woi la hkrum sai, jahpan shang sai ni re, citizen tai sai. Rai timung, ndai mungkan ga kaw e naw tawn da ai, ngu ai lachyum ndai gaw hpa baw rai? Shi gaw sanctification ngu ai bai lai di ra ai. Sanctification ngu ai gaw grau nna jet na matu galaw ai, grau nna aja jet na matu galaw ai hte bung ai. Aja hpe grau nna jet mayu jang, hpa baw ta? Anhte a ana ni hkan, anhte a adu ni hkan, lata chyawp ni hkan e, lata hkan e shatsawm jahtap wa na matu, ndai aja hpe hpa baw galaw ra ta nga yang, wan hte nat nna me shachyoi shapra shagreng ra lam hpe mu mada lu ai. Dai rai sai, tsawra nu wa ni, anhte Hkristan ni rai nga ga rai timung, dai ni i maren mara anhte tsinyam ni naw hkrum sha nga ga ai, ana ahkya ni naw hkrum sha nga ga ai, i mayak mahkak hpyen yen yen ai lam ni anhte naw byin mana sha nga ga ai, ngu ai a lachyum gaw, anhte hpe grau nna wun kat jaw ai hte, anhte hpe Yesu hte bung pre wa na matu re da. Hpa majaw nga yang e, tsinyam gaw hpa baw ta nga yang, masha hpe grau nna e n-gun atsam rawng shangun ai da. I, tsinyam anhte lai di lu ai shaloi gaw da, anhte hpe shagrau ai da. Dai majaw anhte a na i Karai Kasang a tsawra ai ngu ai hta e shi gaw tsinyam lawm ai. Ndai tsinyam ngu ai jaw ai na lachyum gaw, shi gaw lachyum yaw shada lam lahkawng nga. Langai gaw purpose ngu ai sanctification, Yesu hte bung pre hkra rai na, nambat lahkawng gaw hpa baw da nga yang e, lani mi anhte hpe kumhpa shagrau na re, nga nna Chyum laika gaw hti lu ai. Yaku laika daw kaba 1 kaji 12 hta, agung anau hkrum yang shakut sharang ai wa gaw a nga lu ai. Kaning rai nme law, dinglik yu ai hkrum ngut jang, Karai Kasang shi a tsawra ai ni hpe n dat da ai asak janmau gaw shi lu la na ru ai. Goi, tsawra ai ni lu la na dai re ai da. Ye, dai re ai majaw, anhte chyaw wa kalang lang sawn ai. Ye, why do bad things happen to good people? Kaning rai nna me, masha kaja ni kaw ning rai n hkru n kaja lam ni byin chyu byin nga ai rai ta? N hkru ai ni a prat i? N hkru n kaja lagut damya masha hpe sat zingri jang e, hpa majaw asak ni mung grau galu a ni? I, hpa majaw dai ni gaw lawan wan n si hkraw nna, kaja ai ni chyu si ma ai rai kun, ngu nna kalang bai complain tet na lam nga. Ndai hpe yu, rai timung, Chyum laika gaw shanhte a aten mung shanhte nga ai da. Dai gaw anhte n tsang ra lam hpe mu mada lu ai, ye. Rai timung, n hkru n kaja lam hpe gaw anhte shi hte shi, shi tara hte tara nga ai mungkan ga kaw masat da ai ya, ye, galaw wa na mara ai, ye. Rai timung, anhte ndai Hkristan sak hkrung lam hpe yu ai shaloi gaw, anhte n hkru n kaja ai lam, mai kaja ai masha ni kaw du ai nga nna anhte chye tsun ga ai rai tim, Chyum laika gaw asan sha bai tsun ai. Ecclesiastes ngu ai, ndai Hpaji Ningli laika daw kaba 7 kaji 20 kaw tsun ai. Mungkan ga kaw kaja ai masha langai mung n nga ai. Maw, anhte gaw yawng yawng kaja ai ngu hkam la taw nga ai. Hpa mung n chye galaw zim zim di nga ai masha ni gaw e, n hkru n kaja lam hpa rai du wa wa re ta? Ngu nna me anhte gaw tsun ai rai tim, Chyum laika gaw mungkan ga gaw kaja ai masha langai ma n nga ai da. Roma laika daw kaba 3 kaji 23, i, yubak a shabrai gaw si ai lam re nga nna tsun ai. 1 Yawhan daw kaba 1 kaji 8, ndai ni mahkra gaw yu ai shaloi gaw, Karai Kasang sha kaja ai da, mungkan masha yawng gaw n kaja ai, hpa majaw, yubak ningsin htawng kata gaw hkrat sum mat ai ni re da. Dai hkrat sum mat ai a na, i, mahtai, akyu yubak hpe anhte bai hkam sha taw ai re lam hpe chye lu ai. Dai ni tinang grai kaja shakut tim htaw n kaja ai wa, i, wa a marang e tinang mung bai jam jau ai lam ni law law mu mada lu ai. Tinang nan mung agung alau hpe e n dang manga kau lu ai, marin ai, gumhpraw marin ai, lawba, i, marin ai, ndai zawn re a majaw, anhte mung ning re n hkru n kaja ni hpe galaw hkrup nga ai, yawng hte kyin kadau nga ai mungkan re lam hpe chye lu ai. Rai timung, Karai Kasang a yaw shada lam nga ai ngu ai gaw ndai hku. Kai, nambat langai hpa baw ta nga yang, ning re tinang gaw n hkru n kaja lam ni byin hkrum hkra wa ai rai tim da, e. Nambat langai, bad things may happen to good people in this world, but it is not the end. N hkru n kaja lam ni, dai ni anhte masha kaja ni a ni hta e byin hkrum hkra wa ai rai tim da, anhte kamsham ai Karai Kasang a kashu kasha ni gaw, mungkan ndai gaw jahtum byin mat ai n re ngu hpe, chye na da ra na hpe mu mada lu ai. Our eyes fixed upon Jesus da e. Anhte a amying, anhte a ningmu Madu Yesu a ntsa gaw azi yu na ahkyak ai da. Anhte a mu ai gara hku mu ai ngu hta bai mahta mat ai. Mungkan ga kaw sha anhte yu taw nga shaloi gaw, hpa myit mada shara nga na lam n mu lu ai. Hpa majaw ta nga yang, ndai kaw sha yu taw nga, myi hte mu lu ai arung arai ni hpe sha yu nga dingsa gaw, anhte hta e hpa mung byin wa lu na lam, n nga lam hpe mu mada lu ai. Dai re ai majaw, gara hku byin a ta nga yang e, tsawra ai nu wa ni, ning re ai anhte byin hkrum hkra hpe yu ai shaloi gaw, gara hku re ta nga yang e, prat tup i complain tet na zawn zawn chyu byin ai i. Aw, nye prat hpa majaw nang hku byin ai. Aw, hpa majaw ngai matsan taw nga. Hpa majaw ngai hta e daram ram yak hkak taw nga. Hpa majaw ngai hpyen hprawng hprawng ra taw nga. Hpa majaw ngai ning re hpyen yen, tsinyam byin hkrum hkra na, ning re gaw matsut matsat rawng taw nga ai, ngu nna chyu anhte mu mat yang gaw, i anhte a myit masa lawt lu na lam grau yak nga ai. Aw, ning re byin hkrum hkra rai timung, Karai Kasang a yaw shada lam nga ai, ngu nna anhte myi wa ndai mungkan kaw na hkren di na e mu lu na matu anhte i Karai Kasang gaw anhte hpe n-gun jaw da nga ai. I, anhte hpe Karai Kasang wunkat jaw ai lam re ngu hpe chye lu ai. Byin hkrum hkra rai timung, anhte a myi ni mahtang Yesu hpe azi taw nga na ahkyak ai lam chyum mungga tsun da nga ai. Nambat lahkawng, n hkru n kaja lam ni anhte ntsa e byin hkrum hkra ai rai timung, da, ndai n hkru n kaja lam ni hpe bai jai lang nna Karai Kasang gaw mai kaja hku na bai shabyin ya nga ai, ngu lam hpe mu mada lu ai. Dai gaw hpa baw ta nga yang e, anhte byin hkrum hkra mat wa sai lam ni hpe kaja hku bai di yang, ga shadawn nna, nambat langai, Madu Yesu nan rai nga ai. Madu Yesu hpe shi ntsa e hkrat bun ai n hkru n kaja ai lam ni mahkra gaw hpa baw byin a ta nga yang e, shi gaw wudang ntsa e nni nkri hkrum ai ni mahkra gaw shinggyim masha, yubak masha ni hpe hkye mawai la na matu bai shabyin dat ya ai. E, dai rai nga ai. Ga shadawn nna Yawsep, yu li hku hku ai ngu ai mungkan tsinyam kaw nna, tinang a kun dinghku nta masha, tinang a mungdan hpe shalawt la na matu, Yawsep shawng tsinyam kaba hpe lai di ra ai lam hpe mu mada lu ai. Nambat masum, dai ni, n hkru n kaja ai lam masha law law gaw byin hkrum hkra ai rai timung, dai ni mungkan hta grai awng dang galu kaba ai ni mahkra gaw, dai n hkru n kaja ai lam hpe lai di wa ai ni hkrai re ngu hpe mu mada lu ai. Mungkan hta hkrak dik reng dik ai amyu ni gaw, dai tsinyam kaba ni hpe lai di mat wa lam hpe mu mada lu ai. Ga shadawn na anhte Israela ni hpe yu dat yu ga. Mayam yam ai shaning, 40 ning, 400 ning jan, i, dai ni mungkan gaw, sut masa lam hta mung shanhte tsaw dik, hpaji lam hta mung tsaw dik, ajak rung hta mung shanhte tsaw dik, bai nna hpa baw, ndai Hollywood ngu ai, i, yukshin mungkan hta mung shanhte gaw tsaw dik ni rai nga ma ai. Japan ni e yu ga, moi de Hiroshima, Nagasaki, ndai kaw e anu myu bawm kabai kadut ai. Rai tim, dai ni ning re tsinyam kaw na shanhte sharin la nna e, dai ni mungkan kaw e, mana maka e, ndai jak rung jak rai ni, lu shabu mat wa ai, gyin shalat mat wa ai, mungkan gaw lawan dik ai wan leng mi hta ni hpe shanhte shachyaw lu mat wa ai gaw, hpa baw ta, ndai tsinyam hkrum ai a na machye machyang ni re ngu hpe anhte mu mada lu ai. Dai ni tsinyam n hkrum ai amyu gaw galu kaba na yak ai. Dai ni mungkan kaw e, mungkan ngu hpe shatsawm jahtap ai shara law malawng gaw, tsinyam hpe byin hkrum hkra ai ni hte re. Tinang dai ni sut du lauban tai nga ai ni mung, moi de grai yu li hku hku jam jau wa ai ni re. Lungseng htu lam hta mung grai shakut lai wa ai ni re. Tsinyam ngu hpe lai di, ya anhte san yu ga, ya anhte sut du ni anhte a i grau nna, dai ni awng dang taw nga sai ni e yu shaloi gaw, tsinyam ni hpe yawng tawt lai nna me e byin wa ai a mahtai ni hkrai re ngu hpe mu mada lu ai. Nambat mali gaw hpa baw ta nga yang e, tsinyam gaw kamsham ai kashu kasha ni hpe n-gun atsam shajat ya nna, Madu Yesu hte grau sung ai hku nna, sak hkrung hkawm sa lu ai, ngu ai hpe chye lu ai, mu mada lu ai. Dai re ai majaw, hpa majaw ndai tsin-yam tsindam ngu ai hte e, Karai Kasang a tsawra ai lam wa matut mahkai taw ai i, ngu ai shaloi gaw, yaw shada lam gaw dai ni rai nga ai. Dai majaw dai ni, Karai Kasang hpe kamsham ngut sai, Hkristu hpe hkap la kamsham sai ni gaw, tsin-yam tsindam hpe e, Covid kakoi zi vaccine zawn n mai htu kau ai i, n chyu nga na, htu ngut na e, tsin-yam n nga sai, ngu ai hku n lu nga. Tsin-yam pyi ngu n nga i. Dai majaw, Hkristan ngu ai ni mung yawng ndai hpe lai di ra na, n kam n sham ai ni hte maren anhte rau lai di nna me e, anhte gaw yaw shada lam lahkawng nga ai. Karai Kasang anhte hte rau hkawm sa mayu ai, anhte hpe shi hpe myit dum shangun mayu ai, kaning re kaw a tim, shi hte rau run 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 rai nna hkawm sa shangun mayu ai, htet za ai lam de anhte hpe n du shangun mayu ai. Nambat lahkawng gaw hpa baw ta? Tsin-yam tsindam lai ngut jang e, anhte hpe kumhpa shagrau mayu ai. Anhte hpe sadi dung kangka ai mayam e ngu nna anhte hpe bawp la mayu ai, ahpum la mayu ai, Karai Kasang re. Anhte hpe mungkan ga gaw wun kat naw jaw nga nna, anhte Karai Kasang anhte hpe tsawra ai ngu ai, dai hku lachyum pru ai re. Dai re ai majaw, tsawra ai nu wa ni, anhte mungkan ga hta sak hkrung hkawm sa, pra sa, hkawm sa, kaning re shara kaw wa mi du hkawm ai rai timung, anhte a tsin-yam ni hpe e, rau sha Madu Karai Kasang hte e hkawm sa lu ai ni anhte tai sa wa ga, Madu Yesu, anhte a Hpan Karai Kasang, galoi mung bausin makawp maga ya ai hkrun lam hta hkawm sa lu u ga, ngu na me e, Karai Kasang a mungga hpe e, n daram mi hte e, karan kachyan dat nngai law, grai chyeju kaba sai.